arni dingklui pen karbiang long lapen di mahaso aradatum akar I lapen akemang article 244A aputhak kecheng sia pharman ningkan isian ta MP ki playing plelang pen parliament along article 244A aputhak MP Amorsing Tisso alang li lamthe kechapaklang dun lapen labang so akemang haladak lam kang thudun aputhak alang li labang so birta long lokpen karbiang long penang an ning karong ason si ketek ponlong dolo athema kopia potma protangte ongdung arni pen dagara tuma kar I aputhak alang li lamthe kechapaklang dun kardom element sondro sing rongpi afangsi and ikar bilat kalang rat donapan kardom nang pajerik lo non neli nang kahomri ke bang lake Bharatiya Janata Party atum labangso MP Amorsing Tisso alang li parliament long article 244A implementation upon lamthe kachepaklang dun aputhak alang litum kopisi pupo labangso aputhak kachini je phansi non neli alang litum pen ethithini ke chingki chethan phan boripon po lapen eson alam bang litum chethan pon me SDC lapen CPI melahut MP Dr. Jantorong P sitame labangso article 244A implementation ji aphan penang am lam ningje dun lo sita chunche lasin non MP Amorsing Tisso lam kaningje dun pen ko an chunji polang letum ningke thedo lo lai hui sita mene liching ki chethan pon je phan poripon po ake hai aprangsi nang letum banghnia phan kardom nang pajir lo enikar bilat kelang arada phaneli pachini parphang par juja phrang non puna deliri ra nang letum ke theklong pan da chinik lo alang like Bharatiya Janata Party along spokesperson laichon ingleng ake hai lapen alang li aprang ke Karbi Students Association long leader lo lapen non pu nili arbian athu do theklang alang like baduta kalilo selabor be ake hai alang like board chairman education department lapen alang like BJP is Karbiang long along spokesperson iklo asi besang ho lapen ingleng sang ho bahini phanta nang litum phan kardom nang pajelo kecheng sineli ingleng asang ho phan sia juponik po parliament along ningkan isianta MP ki playing plelang tebon sitame alang li kecheng si apharman karbiang long lapen dimhaso arara tuma kar I aputhak article 244A implementation aputhak lamthe kaningjedun aputhak nang litum party ahin pen nang litum kopilo puji nang litum ning alam nang chithan ekjima aprangsi any life kelang family do anaphan nilitum ahin pen kachuru pajir lo lapen chandro rongpi alangli chief editor phanslame isi kachuru do alangli kenang soda birtaan pinangan kabor ipen ke pale phan do lasi aprangsi nangli phandame churu parlo dakanang ka homri pen ke bangpot lasi laso puthak long nilitum ahin pen isi bangke ningkarong ba karbiang long arat apharman aphan alangli haladak kaningjedun pen isi klardak alam na pen ning theklong thirthip alam alangli kaningjedun aputhak apot aprangsi honorable MP Amorsing Tisso saraphanil tumahin pen akiropilo lapen alangli la puson kaningjedun thekpot anso se non ki wangji arni ansitame misen be anso se kaningjedun ji aphan hemphumu kran pira sinja lapen kapre ka dharmo tuma arna mamen do an phans tame alang li phana hirjumi pidunno ansu se karbiang long rada farman phan ki klem pon theke dam thegia farman lasilada ke isi matha naing ke lahenlo je ilitum pinangan alang li phan karbok kapre alam pen ningjidun de BJP atum klem sitame alang li non ilitum make a thing no ituma witness long lo alang li phan je claim lapen claim hai lapen kichun unji pulaso angdeng libom lo athi non het jong lang nili tuma phan CM Dr. Tuliram Ronghang dak tim karbiang long pen ladak dilhi kidam aphan ladak pen baret lo bar pen alang li tum chingwai lo chingwai chingsai pen si pini bangke arejal long pon lo lasi haladak kedam along pen dak CM atum tim karbiang long atum hadak chingwai chingsar pen ili tuma MP bang haladak kelam kaningjedun specific manela article 244A creation of autonomous state laso puthak kaningje pono bangke laki iningro choplo lapen lason kaningjedun pulote kichunji angring do pusi nilituma hin penke theklonglo lapen nilitum isi ka ipil kangtung alang lipan kiro
walam kali lasidak Karbi Anglong along stame pinangan ladak bikhek ke KSA or asong ke klema bang phu bang phi to aphan athe ajak dinklui latum KSA pen pinangan la so movement dak inglong pho punon richiki patum punon kemang autonomous state alam kemang do lasi lasso a isu logot along sob tami unite nei la pen ladak KSA puchot kali ni social organization long doana tum stame pen ladak women organization tum stame ba political party ang bong stame on autonomous state a isu bangke ke pachun ji aphan bangke ilitum a ego bang chipisi ilitum unitedly la so puthak kachirap kachitodun lote non ki chunji angring do pusi nilitum hin penning thedo chok choro lo nang li phan puthot karju thukang tung la lo langdamik lo nang kedam tang pom het nang li sitami pinpur lo la pen penangan social media long sitami litum thek ponlong lo bharatiya janata party a government atum mate dak team kar benglong tuma bangke parliament long hemprek aputhak mate article 244A implementation aphan lam ningje dun de la pen ningje dun hai hi pusi penang an kedam tang por hot a koi dulo la pen isi langdam thu pulo tangte article 244A aputhak ke nanglitum RDP ponpe palam thesita me penang ana koi dulo la pusona poro hut ningkan isianta MP kiki playing pelang tebon sita me alangli dakar benglong la pen de mahasara da tumakar i aputhak chini pamisi labang so kangchir labang so kang it aputhak alang le lamthe pini chepaklang don lo la si isi tebon sita me dak social media long isi alam the ke klang thu ke thek ponlong do lake opposition party lake APSLC jai kathar ke japon labang so song atum claim bang fu bang phiatum penangan social media long ke top ke thek ponlong bang ke lam kaningje dun chotle pusipu implementation bang si kenang sot pusipu asila bang so puthak nang lihin pen ko pisipu pakhai APHLC mane jai kathar group atum latum APHLC a group la jai kathar a group tumbang ke la ke pachunji phansi aning hang he ke la ke itum theklong lo hemprek autonomous state nangji pu ki pu husi 6 sidul ma autonomous state ma pu differentiate ke wana tum la se hadak differentiate komatsi ke wana ne alang litum banlo la stami autonomous state do kok lote 6 sidul avideji ma duima bangkel an ke chithanam are ji alama belo autonomous state lisitame itum 6 sidul la kenang sot pote la upgradation bansi itum claim ponpo la soja kong pathe pan sita non isi latum ke isi langdam elo pulote aning ke pang samji ji ai kathar a group of aning pang samji pukela ke karbia khaibir thu chokta tu aning samun elo athe non bangke isi opposition bustami isi a character do je ladak bangke kichorodun ta kenang sodo lapen isi apor hut bangke latum mane kipudu nai alam thida do sita non ke misena side latum ke dadak development da latum theklong le ali mesen da theklong le latum ke lasi non autonomous state a isu aputhak Amorsing Tisso sir MP sir bang non parliament long ningje lo like eyewitness lo lasota la tume theklong le o ningje dun chotle po ningje dun chotle pulote al nili karji bangke tangte APHLC a party atum APHLC ta JI kathara bang JI kathara party atum komen tune nangli tum to mane nangli tum Delhi dampen prime minister tang home minister tang phan chitong ni da taimini chitong dam thekhidat taimini sitame nangli tum memorandum ki pidam puta ilitum theklong le nangli Guwahati Dispur level ta autonomous state aputhak pen mentuni dharna ge do mentuni memorandum ki pi mentuni opposition leader atum phan ka chingki mentuni ruling atum phan ka chitong dam punangli arnisi da theklong le lapen DC office anda latum ke autonomous state ki hang ilitum theklong le lasi nili ke mane ning ka ching hon nai ning ka chi thenai hula han ki cho yoratum hula wo ka cho yoratum hula otto ki ve katum latum autonomous state amen pensi kaita JI kathar a party atuma phan mane pharoi si mane ke otto ve tumanda suri si ki pita do lasi hala tuma phan bang kaching hon do ko ninga chi thedo ko ninga ching sam do ko oposi nangli tuma bang laso atangka APHLC tumang kachi rungdu na tangka JI kathara tum ki japon atum kunat ansigi lema laso poisa ahok ahak autonomous state amen pen ka khorcha binong doma nilige theklong le athe latuma phan ke thekfulong e konalo latum ke DC office ta laso poisa lele Guwahati Dispur ta laso poisa lele Delhi long ta laso autonomous state alam le ie
kili igenalo IPHLC a meeting ko mani aphan ka sorsarji aphan a meeting long masi laso tangka pajut ko lasi hula kiduk kilak arat atum ilitum hemprek kenang jive katum hala tuma bangta non ke IPHLC aphan aning ke chithi avelo aning ke chithi avelo pendet pensi nonda nangli tum theklong loke pinang an alidar atumasi jai katharlong penchi osi jem sansilong kedam lasi laso apor huta non dala tumke autonomous state aputhak pen non Amorsing Tisso sarbangke ningje plut lo hodak ningje dun lo autonomous state aputhak anchot kali alangli point out ka kurige alangli pulo 125th amendment alam ta alangli ningje 125th amendment pulo te pinangan nadak dolo article 280 alam lepo lapen ladak kapre kapre reservation alam lepo lapen alangli haladak kaningje do MOU alam MOS 1 MOS 2 alam ta alang ligi pali pondo lasi thetan alam haladak pangrompet pe nabangke article 244 chun polote labangke rat atum ajak dingklui pen bang pharo hini so se arat atum hemprek amen pen avi aphik ke chipidun pen halaso a dream halaso ke matha halaso karbiang long rat aphan ki pajok ji bangke non aporlo lasi laso apor hudbang ilitum kachirabdu nai akenang soddo pusi nilige rat afanda chuning rilo lapen APHLC atumke latumke arule claim bang afan ki claim abangke latume arule ke claim ki mista akahinusi thegunlong po lapen alang tuma bangke rat atuma afan mane tangka rung po mentune ke lotaria men pen mentune kapre kapre men pen po la autonomous state alam pen bangke United League ki doi phanta la tumke ninghang hei pusi nile tunge ke theklo lasi la sona koi ke lake baseless lo la pen la tumke mane kachini ne pensi ke claim lasi kachini pameka ke claim atumke kichun unji ajakong long si dopo rada tumke lasi paningi chok chorolo ke hai nelilong dothulang education board chairman selabar bia ke hai alangli pensi thethini lamthe neli karjuponji funding hang athema ko pepot lop latang ta alangli ta dak bharatiya janata party skar byang long long alangli ta spokesperson lo lasi nangli ta chinik lo kedam tanga poro hut la pen penangan social media long punon pregjam chataya hawar long pusitami bharatiya janata party a government afan ruling government afan penangan criticize do la pen penangan akoi do nangli tum labangso BJP a government ke article 244A aphan ning ke hanga ve la pen tim kar byang long atum MP atum mentu neta hala dak ningje dun de la pen ningje dun hai he la pusona koi dolo la bang sob thak lang ni sitame thethini paklang dun lo tami nangli hin pen nangli inut BJP claim bang phason pen pini MP Amorsing Tisso ke hai hala dak lamthe ka paklang dun apathak nangli hin pen kupisi pu pola pen nangli ning alam nang chithani ki makhai Amorsing Tisso BJP MP Parliament nalong pini autonomous state dalam pen chenglok article 125 la so amendment ki claim ji aphan alangli lam ke paklang penabang ke karbiang long arat atunga ningarong set ason sidunai athema kachini ne atuma bangke belek alam lo ba chini lor pen sita kachini ne kachikrong atuma bangke lake akaprek kamune atumusi tumathanai athema autonomous state ajoine aprang penangan movement dolo prang men da penangan history dolo autonomous state ki hang joine pen kheyang bong karbiang bong kachi bahak penangan du suluk sudak ki claim atum ta dolo akhai kaprek atum sudak ki claim atum ta dolo akhai kaprek atum phan laso pen kaching dat pen kiro pen penangan situation kahin hota dolo no na bang ke karbiang long ingsam jin pen kipachun ji aphan ladak Amorsing Tisso autonomous state alam kaninghedun abang ke alang tum kaduk kawe karbiang long arat asong kidoan tum ta welcome nai pun eli tung pu dama dim ke lapuson hello lake ruling party pen se kaninghedun ruling party opposition ben kali ruling inut ruling yabang la pen karbiang long ke asamang bong ba all india bong ta isi dak abang ke piluma important district athela so district ke ho british bang weng ko british bang that india go independent long that kaduk ka weng ta itu phan ke special provision sigibi la so special provision ki bi long pa hodak parliament long lam ke paklang on thega bang ke Amorsing Tisso phan bang ke non delhi si dolang alang li dak wang lo polo dang te alang li phan ke cheng muri pong si pen welcome nai lapen alang li long
aku ka ilitum ladak karbiang long along kedo ke pathil thep hemprek pen chenglok development pen chenglok khelong ri paklar chen dia pan kimang pon dr tuliram ronghang ilitum a cem la sona cem abang karbiang long abang ke ki thek long bang ing ar pre mone thek long le pin lang aprang ke la se alangli ladak patil pi dun pen non ta delhi sido alangli tum tim kadu ko ta delhi sido at je autonomous state pen chenglok ilitum university fan full praja university nahi UPSC SCS ta soki pi dunia pan language salam ilitum hora dak ilitum long du nang ji penangan lapen ladak karbiang longa lo development lahai kaduk kawe alam pon papachun pon pakaji pan se alang le bangai kabor idun pan bangkai alang li tum akaprek matha thesi ladak abang jakong nang pidun nangi pusinel tum bangai kipu jakong pinai autonomous state sila tum nangi development se tum nangi itum mithang longri paklar chen na phan si tum kinangji ladak chibohong chingchek avipin pen peace democratic ma pen a process pen itung pachun je phan si tum ke kiman la se alang li tum isin natta ki me thek long le pin APHLC jai kathara tum ason tin along amata lang tum lam ki bidun bangke laki nilitum ahin pen bang kalang litum aphana bang kai ke ta sodak pen aleng tuman kai ta nilitum ke pupon vera bang ke lahelo isi akhaya phan kam ki klem pia bang isi akhaya phan jokwan ki pon dia phana bang ke ladak ko so towar si damji ma alang litum bang ke pang thek theda da pot si ladak akime towar ki japon along talang litum thang opinion clear paklang thageda ki damtang apor hota alang li mohet niltum jirpo akai laichaning leng ta ningge lo join to rong pi parliament long ningge dun peklo autonomous state alam pen chenglok 244 alam pen chenglok karbi dadak mikir pen karbi kiwan la so alam pen chenglok penangan ningge dun lo hon la so hoda bangke isi karbi ang long arat penangan thur pak du ta nona bangke hol hai thur pak penako akapreka situation na bang dak nangai klang bangke ko piloma dak nona bangke ye suluk so dak klem ok chumpran na song doan abang ta ing sam jin pen dak wang lo lahai ok chumpran na song ing sam jin pen dak klem hod la so ke pachun ji to war pon bom hota alang li to bangka akime nang thegun long le da bangke alang li to phan tin me arju me alang li tum komai me ejen ma pima kunai ne pen 244 pachun cheda dia phan towar nang rang khadu na kam tong alang li tum ki klem ma pima arjume me anutin na karbi anglong anutin karbi kitek kire anutin na karbi intellectual na tumta arjuna ye je kopia potsi parliament long 244 e potak lamik lang ahut alang litum aning arong chipi dun thekheder lo kopi posa ning oirong lo lahaya lambang ke litum karbi huma salong labang ke ilitum pang thek pon pakana ye lasi non la so situation ahut nona bang dak parliament long ilitum kinang ye bang mon pulo 125 plus su amendment lo pulo tangte ilitum ki hang bang ke alang tum ban pulo mati paratu sapara 7 separate electoral roll silam ji pulo tangte ki kham khe dim ko dakloma governor long 163 laso article teng pen itum chun un edatiti lasin non 125 session hot pen bang ke ilitum biloma article 20 ba laso teng pente governor jakong ilitum chiwan un lo pulotang te ilitum abang si governor phan advice pi un po governor phan advice ki pi un jakong do koklo pulotang te ilitum ning ki hang kimang ason lasu kichun dia phan abang ke angring thedung non theglong angring thedung ki theglong ora bang ke alang litum ta nanga chi hok do na phan abe yang thek theda na ya polo kupini alang tum ki chok che kachi therak dokok ma pilo nilitum la selang li domang karju tangka mahalam article 280 pen la dak provision na teng pen itum non ca dak insert dun lo pulote akimi to wara sabo akhiri ki thodun lo pulong te la so tangka dak nang pali ye phanil tum ki claim la so claim bo ma hutta alang li tum ke kaita ka plexe theklo village council court dollars piloma customary court silam datta alang li tum ani insam se la se alang litum konane pen kiwang a citizen ma pima pusin eltum bangta hondek nang koklo doubtful citizen doubtful comment doubtful question la tu long do unresolved question side
lasi nil tuma batai tina press not nangli not press piloma ki klema bang phulo nangli tumke karbiang long ke nangli press bang tai si chi thang plong da karbiang long bang ke dolo ar batai tin ta nili tum alang li tum phan ki puwer nang kok ke lai hello lasi parliament nalong la so bang ke ilitum chihok nang ji 244A chun ji ma chun che ma pu bang ke government nong ruling party tum sikimop abang ke komarli pene doloma po bang wang nang po wang se nangal junang po pukalia lang tum penangal to party chi osi dak wang nang po so song so party tim karbiang long piloma doctor tuliram long hang ki japon a leadership along lan so se pangtang nang pusel tum wang nai la salang li to phan nil tum kai pil la hello men choro lo ke hai lalo ahok lo BJP claim bang phatum sitami alang litum ning ka chethe klong asongja mate MP Amorsing Tisso alang li parliament long la puson karbyang long apan dimhaso arara tum akar i la pana kangchir kalang it hemprek aputhak lamthe ke chepeklang don pot alang litum alang li phan kachuru la pen ning ki thia lamthe chepeklang pono lamsi ke pajut si nili lai choning lenga ke hai phan lamthi si kar jukang tung lalo ilitum jong si langdam la pen pinpur pon plotang te ASDC la pen CPIML hot MP Dr. John Torong Pisitame Parliament long Article 244A implementation of thak penang an alang lilam the paklang non lon ningje dun lo bon sitame chunche rasin non IMP Amorsing Tisso dak Parliament long Article 244A implementation of han alang li kaningje dun pen hemprek ilitum long jipu ko an ningkethe dolo nang li ko pisipu pakhai labangke aprangsi ilitum ke chini ni bangke mohet ilituma spokesperson ningjilo mane non abotai bangke chu aprang ke kalanglo assertion do ulo latumta chun chepin pukalilo autonomous state ke kalilang temas tame MOU level 30 department aprang 17 department and 30 department ane vanlo lapen ladak mikir ben karbi ke lar ben chenglok da constitution amendment pinangan dolo lasi halaso sitame ilitum opposition binak lasi non na botai bangke ilitum clear alam ningjelo je non na botai bangke ilitum ke ruling a party a MP bangsi non bangke kaninghedun ulo tangte ladak ke majority atum si ladak ke laso alam ke klanglo jongsi majority pulote isi bangke awar sai bangke lalo kichun unji kichun un ajakong long silipo lasi aprang ke opposition si dumasi Dr. Jonto rong pininghedun pusa chununeret sita non bangke ilitum ke ruling atum si non hetan মানে ট্রিপল ইঞ্জিন বলে পুদে চকলো ডিফু দিসপুর লাপেন দিল্লি আমার লাদাখ লা কে থমা গভর্নমেন্ট চিদন ক্লাং আতুমসি নন বাংকে কানিং জেদু নপসি লা বাংকে কি চুন উনজি আংরিং দলো মথেনেলি লাদাখ নাংলি লং ইসি কি এদুন কাংতুং বাংকে লাহেনলো যে এলিতুম দাক ক্রংনি তোয়ার পেন এলিতুম কাচেসং পার টাংলো ইসি বাংকে রাতথুর পাক চেসং সি দাক মাস মুভমেন্ট ক্লেম পেনসি ilitum claim lo mentune bon kangkir dharna ki do armu gchi jeng hala ta itum claim lo itum isia level MOU an wang lo hele lanchot kali watum ta hele kaman rongrang penta chedan lo India army phan Assam police phan pen chenglok la tum pen chedan pen government of force phan hele pen bomb pen puta itum chedan lo owe kimi tum habit dam rup an lo sita laso apositame non MOS 1 pen MOS 2 along dolo daktame isia power ke bang thuji phan ilitum theklong mo pen than lo 125th amendment lo plote ladak itum demand no bangke governor phan ta itum mane itum jongsi order piunte session itum jongsi piunte lahai itum aja kong kachi wanji pen chenglok ilitum dak claim pon lo ba ladak seat ki bat pen ladak itum reservation pen ba itum direct funding pen do lo ladak lasi laso apart long ta isidolo sitame ilitum laso autonomous state ki kalilang lata lasi non ilitum CM Dr. Tuliram Ronghang alangli kemang alangli ke ipil pon alangli kadu kawe dak party chi punang ne dak dhorom chi punang ne ladak akhei chi punang ne lasuang bong pen unitedly isi chingrum pet pen ning isi pet pen ilitum ke do nai pa dima bangke ilitum non through discussion dialogue pen kachingki kachithan ilitum kachoning rita nangkok tai along pen itum ajur pimuchot lam kaning jeta nangkok tai sitame through itum discussion pen lote ilitum aphan laso nangki pi unji nona botaya bang ajakong thetan pusi ilitum long
expectation bang thetan pu si alangli pen than lo lasi non sitame alangli leadership pensi non dilhi si dolo karjulo ateng pulo Dr. Jento rong pida do dunyi lapen Elvin Teron ta do Dharam Singh Teron no tum ta do lapen 125th amendment non prabjin ben kepa ponje phansi laso alangli tume dak pen ke barlo sita laso result bangke pini MP ilitum Amorsing Tisso sar bangke non ningjedun lo parliament lo laso kaninghedun pen ilitum kopisia result longjima bangke iprang si dolo lapen ke lake ilitum non het jonglang boleh cipuda da chok ningkani si mo penang lipubon ningkani si ilitum plengchit la son si dolang sida la suang bong pen itum ko ane mane alang phana la su kaningje ke prap dun pen la pen alang li chuhet tame public meeting lo na pubom je chugidam tang horensing be MP do bom hot private bill alang li ke pon aputhak nili continue la so private bill phan bangke athia la ke president of India pen consent ke long la sahala so continuation ke alang li claim am fit po non claim fit ason thek long lo lasi rat atum phan isi ka appeal kang tung lo la hinia towar pen claim lo stame isi towar bang non la tum dam bom chingki bom chingwai bom pot itum jakko pidu nai ya kenang so dolang lasi kaddu ko beta ladak division of that nei kaddu ko beta confuse of that nei mane inut bahini APHLC ta la JI kathar patum latum phan bangki itum karbi akhei aningkarong karbi akhei rengdok rengni aphan latum aning chipang sam thek thek lasi latum inut bahini a problem pe na bangke ilitum latum aphan bikoksi ilitum hula aprang itum achievement on autonomous state hemprek ke pachun ponji pulaso ke thenai a dreams atum bang pharo hini sosi atum apran damnang hula so kahiman amang hemprek pachunji pulotangte non Dr. Tuliram Ronghang lapen Amorsing Tisso lapen ladak MLA doan ladak EMMAC doan ladak board chairman doan dak party BJP party tum la soke japon atwar long team karbiang long long cherap chitudu nahi pusi nile to hin per appeal bong choro lo ke hai spokesperson laichon ingleng ke hai lapen education department board chairman lo salawar bia ke hai alang ni phan sitami choro lo alang ni tum saidu suyang pong pen pusitami nili phana por nagi chipia pot athema Bharatiya Janata Party mate ruling government long IMP amasi dak parliament long article 244A implementation of lamthe ke chepeklang don pen dak BJP claim bang photum ko an ning arong ma la penalang ni tum aning alam the kupima poili tum kachini kabor ia phanalang ni tum por nagi chipi pot puthot nali tum phan kurwang thula pen choro pajer lo la sikebang jilang aporo hut ilitum article 244A implementation abang comment tu si chunjima ko an ilitum ake prapen long unjima ilitum akar I ake mang chunjima labang ilitum phana por se thanpo tebon sitame labang so ake mang labang so kache song ke kai kita pachimit mepin pen si dovek nang po athema labang ke ilitum phana ke thik pi kache long nang ji aron lo po se ilitum labang ke ilitum long vek nang por ni si tebon sitame labang so ni si kon si tebok jima labang ke ilitum phana por se thanpo tante pinyalang litum pen kaching ki kache than lan se eng ton pon kokpo kada we phanta kurwang thu dome thakne